Modde lekédde 24 gór furi giyé goi Disemboror 20 taríkka lóti cúru, 20 taríkor din rait dinor 4:30 gobalottú cúru gorí tokriban 28 gónta, 27 gónta foijjonto oin zoille. Yiánor modde 24 gór furi giyé en hoiyóre Mogor torfottún ki zanaiyé dé, riport zanaiyé dé. Kintu héçe aró bicí gór furi giyé goi añárar tahákkik motabek. Toi fara yiánottún manúic neli giyé dé bout deri ór, 8 mac foijjonto ór. Toi fara yiánor modde manúic sára gór furadde feladde, take mani musolmanor honókkan namo nicán no tákok. Yar age to házaro fara furadde felaiyé. Ya manúic sára fara furadde felaiyé dé, fara yián manúic sára 8 mac foijjonto accíl. Manúic sára fara furadde felaiyé dé yián. Toi hítara ki Inín musolmanoré tuai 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 zulum gorédde, tuai tuai maredde Mog bagi inine. Aijja duniyair Mog beggín miliyóre zudi ettefak ói faijjé noóile, añára musolman kán, Rohingya Muslim kán ettefak ói no faittám. Gairot kán uaito.